Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩĩlya matukũ nĩ 31 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ maũvoo amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũtũla mũtĩ mũnene wa ita kya ũsikalĩ nũndũ wa kũtĩsya Akenya ĩũlũ wa ndeto ya Ruto must go. Rigathi Gachagua kũweta President Ruto vai maendeeo ũtwaĩte kĩĩmanĩ, ĩndĩ aendete kũkengana. Aũme elĩ kũtiwa nĩ thayũ na ũngĩ ũmwe kũũmĩa mũno mota yoo yakongana na ngalĩ kũya Kaumonĩ ka Ngundo. Na makili ma atei ma ndĩni ya Kĩislamu nthĩ yonthe kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Fitri. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye no tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu ĩlĩ. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ mũnene wa ita CDF, Charles Kahariri, ĩtina wa kũkany'a Akenya ĩũlũ wa kũĩsya President William Ruto ũkemi na mwalĩ wa Ruto must go. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kauntinĩ ya Nyamira na ndambũka yake kũya Narok na Bomet, Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwamwenda President William Ruto avetange kĩkosi kya maovisaa ma volisi ala me Haiti, aiweta maovisaa asu ta me mũisyonĩ mũnene wa kũawa nĩ imamai ila mekũkitana nasyo nthĩ ĩsu. Joseph Kĩtheka nũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Atongoi ma ũlei Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩmamwenda President William Ruto kũtũnga na mĩtũkĩ asikalĩ ma nthĩ ya Kenya na ala matũmiwe kwa nthĩ ya Haiti kũtũngĩa mũuo kwa kĩla meũweta ta mũisyo mũnene kũendeea kwĩthaa me nthĩ ĩsu, ĩtina wa ũmwe woo kwĩthaa natiiwe nĩ thayũ, na yu ũngĩ tũtesĩkanie vala wĩ kũvikĩĩa oyu, ĩtina wa ĩvithũkĩa ĩla ĩnatwaiwe o mĩtũkĩ nthĩ ĩsu. Sasa mmoja wao, juzi tulimzika kijana huko Kajiado. Sasa juzi mwingine ameuawa na wale magangsters. Tuna ujuzi kabisa mambo haya ya peacekeeping. Lakini hii polisi tulipeleka Haiti, wanarudi wakiwa maiti, kwa sababu ile msimamo wa United Nations Security Council haupo. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunasema bila kuwa na UN Security Council, tunataka vijana wetu warudi wakiwa hai. Sema polisi wetu waliopelekwa Haiti warudi. Wawili tayari wamerudi kama maiti kutoka Haiti. Kijana mmoja tumemzika Kajiado. Mwingine ameuawa, mwili wake umetoweka. Tunataka vijana wetu warudi hapa, waimarishe usalama hapa. Sawa sawa? Ĩngĩ Kalonzo nĩwasyoka ĩngĩ aendee ũtũla mũtĩ ũneeni wa mũnene wa ita va nthĩ ya Kenya, General Kahariri, wa kũweta kana ndeto sya Ruto must go ta mũisyo kwa mũuo wa nthĩ ĩĩ, na ta itaĩlĩte ũtũmĩwa nĩ ene nthĩ kwa oyu, aiweta kana mo maĩsa ĩtĩkĩla tolei President William Ruto ambĩe ũtũmĩa mũvĩa wa ita kũlika siasanĩ. Kwa hivyo huko nyinyi mnasema kama Wakenya wengine, tukisema Ruto must go, hatusemi anaenda kwa nguvu, ni kungojea apelekwe nyumbani kidemokrasia, ama namna gani? Wangapi wanasema Ruto must go? Ah, basi sawa sawa. Ngoja tusikie. Kalonzo nola wetha ikethania nzĩanĩ na ene nthĩ ma Bomet kavindanĩ kala eumĩte kyathĩnĩ kyu kya mathiko, nĩwoneka ĩngĩ aitũla mũtĩ vanene walan'yo wa ũiiti wa SHA, o ũndũ ũmwe na walan'yo mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ, aiweta yu ta mũvango wa serikali kũvalany'a kĩsomo kya nthĩ ĩĩ na mayĩsa ĩtĩkĩla. Kitu inaitwa SHA, SHI, SHO. Huku inafanya kazi? Haifanyi. Sasa university funding ni lazima tukubali mambo mengine. Mzee Moi aliacha msingi imara wa elimu. Hiyo. ile 844 wakati ule na tukairekebisha, lakini sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto wao kwa chuo kikuu kwa sababu ya karo. Mimi mwenyewe nilianzisha Higher Education Loans Board. Mimi mwenyewe nilifaidika na Higher Education Loans Board. Ruto mwenyewe alisoma na Higher Education Loans Board. Kwa hivyo lazima mtoto wa mwananchi wa kawaida apate elimu bila kuletewa vikwazo. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩ kĩwanzanĩ kya ũteti nĩ kana vatielye masaa mavũthũ President William Ruto ambĩĩsye ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Yu ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwamwenda avingũe mĩlati ya maendeeo ĩla we mwene wambĩĩtye, ĩndĩ ti kũvingũa mĩlati ĩla yambĩĩiw'e nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Aineenea kĩsionĩ kya Wangige Kabete, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana President Ruto vai kĩndũ kĩnene wĩkĩte ĩlembetanĩ yĩu, aiweta ta ũkĩte kũkenga ene nthĩ ma Kĩĩmanĩ. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Riggy G. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũtongosya Kĩĩmanĩ mbee wa savalĩ ya President Ruto ĩla ĩvanĩĩwe kyumwa kĩĩ. Vaa Gachagua akĩmwenda Mũsumbĩ ndambũkanĩ yake mbee akumbatĩlya ũneeni wa ũw'o na kwenda aelesye nĩ mĩradi ĩva ĩla wĩkĩte Kĩĩmanĩ, akĩthingĩlĩla kana mĩradi ĩla yĩ vaa yambĩĩiw'e nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Si mumesikia rais anakuja hapa? Anakuja uo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa, useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza? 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 Nĩ mũndũ wa maheni kana ti wa maheni? Savalĩ ya Gachagua vaa Wangige, Kabete, kaunti ya Kiambu, nĩwatũmĩa kĩthyomo kya vaa na kũweta kana nĩmeũseũvya kyama kĩngĩ mwei wa katano, na kĩla kĩkũete vamwe mbaĩ ila ingĩ syonthe nzikayonĩ sya kũmwĩnũsya Ruto savalĩnĩ wa mbee wa ũkũni wa kula mwaka wa 2027. Mweri wa gata, twatangatha kĩama gitũ, mũingĩre, kana mũrĩ o UDA kana nĩ mwaumire? Nĩ andũ aigana maumire UDA? Kwoguo ndona mũrata wakwa wĩtagwo wa Macukuru, ndĩmwĩre aume kũu. Ndĩmwĩre aume. Nĩ aigana marera Macukuru aume kwa UDA? Ndĩmwĩre atĩrĩ, andũ a Wangigĩ, mũndũ ũyũ tũkamũinũkia round one. Na twĩna arata Ikamba, Maathai-inĩ, kũrĩa Gĩthii, kwa Baruhia, mũgokĩra tene tũmũinũkie. Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Gachagua atianie na mũyumbe Onesmus Ngoyoyo na Senator Karung'o Thang'wa. Mnasema Ruto aje? Ati wanasema tusiseme aende. Ruto! Ruto! Ati Ruto! Ruto! Ataenda ama haendi? Ataenda ama haendi? Nani ako na ukabila ndani ya Kenya? Nani alipeleka Rigathi nyumbani? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Ni nani ataenda nyumbani 2027? Nĩmũkwenderia guoya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ Ruto, President, nĩweethĩwa amina ũneenany'a wake na nyũmba sya maũvoo sya kĩthyomo kya Kĩkũyũ ndatĩka mbũthũ syavĩta. Nĩweethĩwa aneena maũndũ kauta. Kya mbee, nĩwamba kũvyaĩa ĩtheka kana we nĩwakwatie mbau kũng'uthũlwa kwa Gachagua, asya we vai vandũ weekĩa saii ala matwaĩisye kĩu meekie ũu kũatĩanĩa na mĩao. Kĩngĩ Ruto waweta nĩ kana Gachagua nĩwendaa bilioni 10 nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩwaendeea na kũmũkwata mbau Ruto. Gachagua aitavya Ruto kana aema ũmũnenga bilioni 10 emũtw'ĩkĩthya president wa term ũmwe kana one term president. Kĩngĩ Ruto wavithũa nĩ kana kavindanĩ kala wanyuvaa mũnini wake, vai katĩ wa Gachagua na Kithure Kindiki, na Kithure Kindiki nĩwe wakwatie kula mbingĩ kuma kwa ayumbe, kula 27 mũonza na Gachagua akwata kula itano. Kĩngĩ Ruto wavithwa nĩ kana ngewa sya kũwetekana kana we nĩ mũndũ wa ũvũngũ. Isu no nzeke na ti ngewa sya w'o. Kũu kwa wĩthĩanu ĩũlũ wa ũneeni wa President nĩtũkwĩtha twĩkwetye mũthenyanĩ wa ũnĩ na ndambũka ambĩĩsya kwĩ ũnĩ Laikipia na kũya Nyeri. Tũsonge na mbee maũvoonĩ ma kyeva. Aũme elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau na ũngĩ ũmwe akwata maũmĩsye manene ĩtina wa mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kaumoni lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho nĩ kana kamota kala keĩsembete mũno na keĩkuĩte aũme atatũ kavĩngĩĩsana na ngalĩ nini ĩla ĩkwathũkaa mũsyĩnĩ ũmwe wĩ ũtee wa lelũ na kũsukumĩĩa mbanga ĩĩ. Mĩĩ ya aa elĩ nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo Level 4. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho kana ene nthĩ ala mavika kĩsionĩ kĩĩ kya mbanga na ala makũsĩa mbanga ĩno ĩkĩtĩka nĩ kana ngalĩ ĩno yendetwe ngalĩko ĩmwe na kamota kaa ĩla syavĩngĩĩsana kavindanĩ kala ngalĩ ĩno ĩkũtata ũvĩndũka na kwathũka mũsyĩ ũmwe ũtee wa lelũ. Sasa tulikuwa Nguluni, tukaambiwa pako accident imekuwa hapa karibu na Nguluni. Tumekuja hapo tukakuta wajamaa wawili wamegongana na gari, wamekufa hapo kwa hapo. Watu walikuwa wanatoka pande ya Nairobi, na gari ilikuwa inatoka na pande ya Nairobi. Gari ilikuwa inapiga kona iingie kwa mwenyewe. Na hiyo moto ilikuwa spidi mingi, ikakuja ikagonga gari pande ya side. Sasa hiyo, hao watu ndio wameenda, wakaanguka, wakaenda mbele wa gari, hao watu wote wamekufa hapo kwa hapo. Tumekuja kushuhudia ajali ambayo imetendeka mahali hapa between a motorbike na gari. It's so unfortunately that watu wawili wametuacha. We say sorry to the family. May the Lord comfort the deceased. Maendeea na ũweta kana kamota kala kekuĩte andũ atatũ kesembete mũno na keatĩanĩa na kamota kangĩ ala meoneka ta mendete kũndũ kũmwe. Ateo ũmwe ũyũ wĩ na kamota kake na andũ atatũ kũkwata maũmĩsye na aendee na ũkwata ũiiti. Tulikuwa mahali hapa tu kwa matanga, tukasikia sauti, tukakimbia. Wakati tumekuja, tumepata kulikuwa na motorbike ambayo imekuwa na ajali, imegonga gari, ilikuwa na vijana watatu, wawili wameaga, mmoja amepelekwa hospitali. Tumejaribu kufuatilia tuone ni nini ambayo imetendeka, na tukajua kwamba ilikuwa ni motorbike zilikuwa zimekimbizana mbili. So moja ilikuwa imepita na hiyo ingine ilikuwa inajaribu kuovertake gari ambao gari ilikuwa inaingia kwa nyumbani kwao. Atũmĩi ma lelũ ũyũ, na mũno mũno atwai ma tũmota, nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ nene ĩkalate matambya ma kwaamya na kũseũvya lelũ ũyũ ũla wĩthĩtwe na mathĩna matukũ maingĩ. On that note, tunataka kuuliza serikali iweze kututengenezea hii barabara yetu ya Kangundo Road. The road is very pathetic from Joska to Kangundo. So we urge the government to take the responsibility itutengenezee barabara. O ta ũu maikũlya mateleva ma tũmota na ala ma ngalĩ kũendeea na ĩthĩwa metho ĩla meũtũmĩa lelũ ũyũ kwĩthĩwa wĩ na mbanga syĩendeea na kũatĩanĩa matukũ maingĩ. Kwa hivyo tunaomba tu waendeshaji motorbike waendeshe wakiwa watulivu, waendeshe wakiwa wanaangalia, wafuate sheria ya barabara. Nauliza tena wenye magari, wanapoendesha magari, waangalie wapita njia, waangalie watu wengine ambao wanatumia hiyo barabara, ndiposa tuweze kudumisha mambo ya usalama katika barabara. On that note, pia tunauliza watumiaji wa barabara, kila mmoja aweze kuwa responsible na ajue si yeye ako kwa barabara peke yake, alinde yule mwingine. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nũseo kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ, ĩndĩ ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya asu matiwa nĩ thayũ, na ĩndĩ ũvosyo wa mĩtũkĩ kwa ũla wakwata maũmĩsye. Tũsonge na mbee. Maana ma atĩĩi, kana maana ma atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye mboya sya kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Fitri iwanzanĩ kĩvathũkany'o sya mbũmbano ĩtina wa kũvinga mwei mũtheu wa Ramadhan. Imwe sya ndongoi na ila syakwatĩanĩa na ene nthĩ mboyanĩ ii nĩsyathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũũmwe, maikũlya ene nthĩ kũmĩkwata mbau silikalĩ ya ũũmwe kana broad based, nĩ kana maendeeo isionĩ makwatĩkane vala mooneka maikathĩĩa vanene ngwatanĩo ya ndongoi ya ODM Raila Odinga na President William Ruto. Angelina Mose nũkũlivoti. Nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu maitwaĩĩsya mboya sya Eid ĩtina wa kũtĩĩa kũya na kũvoya mwai mũtheu wa Ramadhan. Imwe sya ndongoi na ila syakwatĩanĩa na aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩislamu iwanzanĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ũmwe kwĩ ndongoi syonthe na ene nthĩ nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo. Hizi raha zote sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wananchi wote wa Kenya tunazipata kwa sababu ya serikali. Kama ingelikuwa kuwa hatuna serikali ya kudumu, serikali ambayo inaangalia usalama, hizi raha zote tungekuwa hatunazo sisi. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa kwa serikali kustawisha usalama ndani ya mwezi wa Ramadhani na amani, na tunashukuru zaidi huu wakati wa Idi pia wahudumishe zaidi amani, na yote haya yamepatikana kwa serikali ambayo tulionao sasa hivi ya broad based government. Ĩngĩ nĩmoonekana maikathĩa vanene ngwatanĩo ya President William Ruto na Raila Odinga ungu wa silikalĩ ya ũmwe, vala mawete kana kyeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha nguzo ya nne ya Uislamu. Alhamdulillah, tumefunga vizuri kwa amani. Kwa hiyo, la msingi mimi ni kutaka kuongezea kwamba viongozi wazidi kushirikiana ili kupeleka taifa hili mbele. Kwa hivyo, tunashukuru Rais wetu William Samoei Ruto na rais wa chama changu cha ODM, Bwana Raila Amolo Odinga, kwa kushirikiana ili sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuipata ama kucelebrate siku ya leo kwa amani na furaha. O na wĩ vo kũkonĩa kwĩkinyĩĩa kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo vaa kauntinĩ ya Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana syoo na kũĩkĩĩthya kana nĩsyakwatĩĩa masomo. Nikirejelea na nikisema na nikisema, mtoto aliyoko miaka 15, 16, 17, hatuwezi kuanza kuzungumza lugha ya kuwa ni ajira. A juvenile needs to be in school. A child needs to be in school. Na kama hata si shule ambayo kwamba ni ile shule hii, hata kuna zile shule ambazo kwamba ni za kidini, lakini hatuwezi kuwa saa zote tunasingizia mtoto wa miaka 15, 16, 17, hata 18, hata 19, huwezi kusingizia ya kuwa ni kwa sababu ya ajira. And hii hutuba ambayo kwamba ameitoa leo imamu wetu, ya kusisitiza masala ya elimu. O na wĩ vo, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtana kũmatethya ala matetonya kavindanĩ kaa ka sikũkũ ĩĩ, o vamwe na kũendeea na kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ. La msingi katika siku kama hii, kwa hakika ni siku ya furaha kubwa na siku ya Waislamu wote kusherekea na kushare pamoja furaha na kuweza kufurahika pamoja na jamii na familia kwa jumla. Lakini kuna mambo ambayo ya misingi muhimu lazima tuyazingatie kama Waislamu, ya kwamba furaha yetu lazima iwe katika mipaka, iwe katika mipaka ambayo imepangwa na sheria ya Kiislamu. Tusi exceed ile mipaka na kuivuka, kuingia katika mambo mengine yasiyofaa, kufanya mambo ya masia, kufanya mambo maovu ambayo hayafai kufanyika katika siku kama za leo. Ningeliwaomba ndugu zangu, huu wakati wa Idi ni wakati wa raha, lakini raha zetu pia ziwe na mipaka. Raha zetu ziwe za nidhamu, ya sisi ambao tuliofunga tule raha, na wale wenzetu ambao hawakufunga pia wahisi ama na wao watamani zile raha zetu tunazokuwa nazo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o maũvoonĩ ma Idi, nĩ kana ngwatanĩo ya aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Kĩislamu kauntinĩ ya Masakũ nĩyakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩthĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte walany'o wa ũai wa inandũ sya kũtetheesya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, nũndũ amanyĩw'a aingĩ nĩmaendee kũũmĩa ĩtina wa walany'o ũsu kwĩthĩwa ũteũmauna ta tene. Maneena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo, Sheikh Said Omar Mũtĩsya, ĩtina wa mboya syĩ mwanya mũsikitinĩ wa Jamia mũsyĩnĩ wa Masakũ. Dani Mwongela nũkũelesya. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilaamu vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, Sheikh Said Abdallah Mutisya, ndanena vaa nza wa mũsikiti wa Jamia, nĩwaelesya kana walany'o ũla wĩkĩĩtwe wa oyu wa kĩsomo wa ũtetheesya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nũendee na ũnyamaasya amanyĩw'a aingĩ na kũtuma aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini maĩthwa me mũisyonĩ wa kũũngamya masomo moo. Mũfumo ũũ ũnaetiwe wa HELB wa Kenya, na ũnatwawa kotinĩ na ala masomaa, nũndũ nĩmew'a imavinyĩĩa. Na twĩ na minista witũ wa kĩsomo, Julius Migosi, nĩmaĩle ĩmbwa meisisya program ĩsu, na makasisya nĩ kyaũ kĩũtuma andũ matenda program ĩ, andũ matenda ĩ funding system, nũndũ ti ya government, yaetewe syana sitũ isome. O naitũ twasomete o na mĩkovo ĩsu. Na vakatw'ĩka nĩ kũlikwa wĩse kwĩthĩa ndĩ ina sheria, syana ndiwa, syana ngya wĩthĩe isoma, wĩthĩwa nao ndĩ ũtũtethya Kenya. Kwoou tũkũlya serikali o ungu ya waziri witũ, Bwana Julius Migambo, na eo na Belio Kipsang, wĩse kwĩthĩa kĩndũ kyu vandũ va kĩtwawe kotinĩ, kyambĩĩe ũkusya syana ite na visi, syana ilũngilwe masukulu, syana iũngamisye kĩsomo, wĩthĩe no vamanthĩwa nzĩa nzeo, na ndongo ila ingĩ o tũketwa nũndũ twĩ asomu. No ĩko tũkekĩa o fikira nthĩnĩ, ũkesa kwĩthĩa nĩtwembwa na formula ĩkũkwĩote kĩla kana on board, kakew'a ke ka mũthwii, ke ka ngya, ke ndiwa, kakew'a nĩ part ya syana sya Kenya, na nĩkendeka kasome, nĩkakatwae nthĩ yitũ level ĩla ĩngĩ. O ĩngĩ, Sheikh Said Abdallah Mutisya nĩwenda atongoi onthe vaa nthĩ ya Kenya makosoa nĩ ene nthĩ maatĩĩae ũtao ũsu vate ng'uthung'uthĩsya kana kumya matĩsya. Atongoi twĩmbwa tũsakũĩtwe mĩvea yĩ kĩvathũkany'o, na tũisakũawa naĩ nĩ kwĩmbwa nĩtwĩsĩ mũno kwĩ ala angĩ. Ĩsu tũmĩtaa opportunity kana ũĩvuso wĩmbwa wanewa nĩ Ngai ũthũkũme andũ, na Ngai no wĩũkũlya o na waema ũkũlĩlw'a kũũ. Na nĩtumya wĩtano, o na ithyĩ twĩ o vo, twĩ o ndongoi sya ndĩni. Ũkethĩa ĩla wathi naĩ, embwa nĩ sheikh wathi naĩ ũndũ Kũrani ĩteasya. Akosoa etĩkĩlae ndakona ata tũkwatya kaũ. Embwa ailũngwa vala wavĩtya. Embwa no mũthũkũmi wa silikalĩ, twasye no ta minister, CS, kana no principal secretary, kana no permanent secretary. Na nĩweew'a andũ ala maũnyuvie na maũlikya vau, na meetĩkĩla ũmathũkũme, mavũũsya vandũ, manyaa ve vandũ ũtanai nesa. Na no waĩle ũsisya o na ĩtina, na ndũkamakwatisye kaũ, kana ũkwata meũkũmena, kana ũkwata meenda wumw'e. Ũkasisya vala ũteũi nesa, na ũikwatanĩa na andũ ala angĩ, nĩ kenda kĩndũ kyonthe kĩla kĩũvĩtũka, nũkyo no kya Kenya. O na ũkauma mwanyanĩ ũsu, kana o ũkakw'a nũndũ andũ nĩmakusaa, kana o ũkaritaya. Aĩ ũlika o mũndũ ũngĩ nakũna ũw'o ũla ũnakũnie ndũkua ovisi. Kwoou wakosoa ũkamanya ovisi nĩ ya Kenya, ovisi nĩ ya mwene nthĩ, na ĩla meũweta mĩngwa maenda mathũkũmwa nesa. Na ĩndĩ twasyaa kwa Kiswahili, heshima si utumwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mũsikiti wa Jamia, kaũntĩnĩ ya Masaku. Masaa asu nĩmakwamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, kwoou ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 31 mwei wa katatũ twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ tukũ 1 mwei wa kana twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, wa katatũ matukũ 2 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩngũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 4 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Kambui na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya mwandĩki mũvĩanĩ wa malelũ, Engineer Joseph Mbugua, eweta silikalĩ nĩvathĩte ilovia mbĩanu sya kũĩva makontrakta no kana kũsyũkya waki wa malelũ ala makwamĩte kwa ilungu yĩasa ikonyo syonthe sya nthĩ, ilovia ila meĩthĩwa mayĩĩvwa nthĩnĩ wa syumwa mbũthũ syũkĩte no kana masyoke ũthũkũminĩ. Ũĩkĩĩthyo ũũ wa PS Mbugua ũyũka ta ũvuũkyo kwa malelũ kĩvathũkany'o vaa Ũkamba mĩthenya ya kũtala kuma President William Ruto akomana na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya broad based kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kyathĩ kĩla kĩnatwaiwe State House kũya Ilovi, na vala kwĩanana na Minister Alfred Mutua, President ũnathanie kũnengane iinini va silingi bilioni 5.2 sya kũũngamĩa maendeeo Ũkamba kĩnene ne malelũ ala makwamie na kũvingũwa kwa angĩ meũ. Ben Mwaka nũkũelesya. PS Engineer Joseph Mbugua nĩwaĩkĩĩthya silikalĩ nĩkwatie mũkovo wa silingi bilioni 175 no kana kũtetheesya mũvangonĩ wa kũsyũkya waki wa malelũ maingĩ ala makwamĩte isionĩ mbingĩ sya nthĩ. Idara yetu ya barabara, tuko na furaha sana kwa wakati huu kwa sababu tumekuwa na janga kubwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kulipa wakandarasi ambao wametufanyia kazi mzuri kwa barabara zetu. Lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia kwa rais wetu tumepata mkopo au bond ya shilingi bilioni 175. Kwĩanana na PS ũũ wa malelũ, nĩ kana ilovia ii mbee syĩthĩwe iĩva makontrakta ala makomeie wĩa kumanwa na kũlea kũĩvwa mathiĩ ma ũthũkũmi woo, na methĩĩtwe maikaya kũendeea kwangangw'a nĩ mĩkovo mavenginĩ kĩvathũkany'o. Na hizo zitatuwezesha kulipa wakandarasi wetu wote na waweze kurejea kwa kazi zao na project ziweze kuendelea. Pia itasaidia hata wale wako na madeni ya bank na vijana ambao pia wako nyumbani waweze kujimudu kimaisha, ndio tuache kuona watu wakifanyiwa auction, watu walipe madeni ndio waweze kusaidika kwa kazi ile wanafanya. Nĩwaweta ĩseso ya ndĩvi yambĩĩie kyumwanĩ kĩĩ na oyu kũsonga ũu na mbee nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ yũkĩte, vayĩthĩwa kĩsiĩi o na kĩmwe nthĩnĩ wa mũsukumo wa silikalĩ wa kũminũkĩlya na kwaka malelũ imbya isionĩ kĩvathũkany'o. Hizo fedha tuko nazo saa hii na tumeanza kulipa makandarasi kuanzia wiki hii kwenda wiki ijayo, na mtaanza kuona wengi wao wakirejea makazini mwao, na hiyo kwa uhakika hatuna wasiwasi, kwa sababu pia cabinet yetu imetupea nafasi ingine ya kutumia shilingi zingine 5 kuweza kusecuritize na kupata fedha zingine bilioni 125, na hizo zitatuwezesha tukilipa madeni, wakirejea makazini mwao, tuko na pesa ya kuwalipa miaka ingine 2, ndio waweze kuendeleza miradi wamalizie bila tatizo lolote, na tuna imani kwa hayo. No kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie vala President William Ruto akomanĩte na atongoi mũlengonĩ wa broad-based kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba vomanĩ ya mũsumbĩ vaa mũsyĩ Nairobi, ũnaĩkĩĩthisye vena ininĩ va silingi bilioni 5.2 sya kĩmaendeeo ilovi ila syĩthĩwa ionoew'e ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũtalo mũnene wa ilovia ii ũilika nthĩnĩ wa maendeeo ma kĩmalelũ kaũntinĩ ii itatũ sya Ũkamba. Mbee nĩtwasya kana lelũ ila syonthe sya lami syambĩĩie na syakwama, mũsumbĩ nĩwaumya mbesa sya Kenya bilioni 5 nĩ kenda contract ila syanengetwe malelũ asu syambĩĩe kũĩvwa, nĩ kenda syumwa syũkĩte mawĩa maendee. Lelũ ta ũla umĩte Sultani ũkesĩla Kasikeu, ũendete ngalĩko sya Kaiti, ingĩ syĩ Mbooni, nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaseũvw'a. Na nĩtwetĩkĩlana kana lelũ sya imbya ta ũla umĩte Emali kũthi Ũkĩa nĩsyĩkwĩkĩwa katika budget, nĩ kenda budget ĩla ĩkũsoma mwei wa thanthatũ wĩthĩe yĩna mbesa sya malelũ ma Ũkamba. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntinĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mwingi North Paul Nzengũ nĩwaweta kana kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na mavia maingĩ ma lato kana minerals, ene nthĩ ma kĩlio kĩĩ ta methĩĩtwe maitũmĩka naĩ kwa kwĩthĩwa veyumĩlĩtye mabroka maingĩ na ala methĩĩtwe maikengethya kana maimakengethya kũta mĩũnda yoo ĩla yĩna mavia aa ma lato kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nzengũ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa wĩnzi wa mavia ma lato kwa kwĩthĩwa ĩnavetangie kũnengane mavalũa ma ũthũkũmi kana licenses sya kwĩnza mavia aa, ĩngĩ aimenda ene nthĩ kwĩthĩwa ngũnũ no kenda maikavenwe mĩũnda yoo. Lina Mũsangi nĩ livota witũ wa isio sya Mwingi. Onania sokonĩ wa Kyuso, mũyumbe ũũ wa Mwingi North Engineer Paul Nzengũ nĩwetie kĩlio mbunge kĩĩ ta kĩathime na mavia ma lato mĩthemba mingĩ, na vala ũkũweta kĩĩ ta kĩetete brokers aingĩ kĩsionĩ kĩĩ, vala yu ene nthĩ makũnwa nĩ metho na ũvenwa nĩ brokers aa, o makũlwa methe ngũnũ na kũkonasya ndongoi syoo nthĩnĩ wa mawendekethyo ala matavwa nĩ mabroka aa. The constituency of Mwingi North iko na a lot of minerals. Number one ni limestone, iron ore, copper, gold, mica, na mpaka nimeambiwa kuna hata lithium. Lithium najua ni ya kutengeneza zile batteries, ama mwelewi? Ni kama, na kuna cobalt huko karibu na Kora National Park. Wakora wanakuja, mabrokers wanatoka huko Nairobi, wanakuja wanaambia wananchi hawa, "Sign hapa, sign, sign consent." Wananchi, don't sign any consent. Nũkũweta vena vata wa kwĩkala nthĩ na kũneenany'a mĩtalatala ya ũndũ mavia aa maĩle ũtethya mwene nthĩ, ona vala serikali nĩyaũngamisye kũnengane licenses kwĩ enzi ma mavia aa ma lato. Hapa ni national government. Kwanza leo inaamka, ina freeze, inaleta moratorium ya kusema kwamba we are not issuing any mining licenses. Nataka kusaini kwanza, muulize mheshimiwa wenu kama anajua mna sign nini. Si mlinichagua ama namna gani? Kwa sababu wakora ndogo huko Nairobi, mimi hata niko na copper kwa nyumba yangu. Watu walikuja wakamwaga hapa, nikamwambia, "Hii mnapeleka wapi? Mwageni hapa kwanza." Na nimetafuta hata hiyo market sijapata. Copper iko hapa Kiuso hapa. Hapa. Mahali tuko hapa, hata hapa kwa mama nafikiri kuna copper. So, ile iko, sisi wananchi, mkifuata, mkikubaliana na kiongozi wenu, we have to chart our future. Si maneno ya watu kututumia vibaya ati, "Oh, unajua Wakamba ni watu wazuri sana, hawatakangi fujo nini." Tutafanya fujo kama itahitajika. Mo maũndũ makonetye ũteti, Nzengo nũthingĩlĩĩlye kana ũtongoi ũla wĩ vo wa Mũsumbĩ William Ruto ta ũendee na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kĩĩ aweta mũtongoi wa kĩama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta we ũkovosya Kenya kumana na thĩna ũũ wa kĩtai. Saa hii pesa imewekwa kwa mfuko ama imetolewa kwa mfuko? Mseme ukweli, imetolewa kwa mfuko ama imewekwa kwa mfuko? Lakini vijana hawakunisikia. Sasa tunaelekea 2027. Tunasema ya kwamba kiongozi mwenye anaweza okoa nchi ni Kalonzo Musyoka. Lakini watu wanasema, "Oh, sijui nini, sijui nini, nini hamjui." Mmejaribu kila kitu, watu wa Biblia wametembea kwa kanisa wamebeba Biblia. Ya kwamba wewe ni kiongozi unabeba Biblia, unakuja kusimama kwa madhabahu na unadanganya wananchi wa Kenya. Tulidanganywa. Tukachukua mtu mwenye amebeba Biblia hapa mbele, lakini nyuma amebeba kisu. Sasa hii anakatakata watu wa Kenya. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kiuso Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na mũthya nĩ kana ene nthĩ ma Makima sub-kaũntĩnĩ ya Mwea kaũntĩnĩ ya Embu nĩmaweta mayĩsa kwĩkĩwa via nĩ ĩkundi ĩmwe ya atumĩa ma mbaĩ ya Mbeere na ĩla yĩsĩkanĩe ta Ngome ĩũlũ wa kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme. Ĩkundi yĩla yĩũwetwa ta yĩthĩĩtwe ĩyenda ũtũmĩa nzĩa ite sya aki kwĩkwatĩa kĩtheka kĩĩ. Ene nthĩ aa maweta kĩsio kĩĩ ta kĩna mbaĩ mbingĩ ila syĩkalanasya kwa mũuo, na mayĩsa kwĩtĩkĩla andũ aingĩ mate na umo wa kĩsio kĩĩ kumanĩa mĩsinginĩ ya ũkavila. Aa nĩmaweta kĩla meteele kuma kwĩ ĩkundi yĩĩ nĩ livoti ya ũneenany'a ĩla yĩsĩkanĩe ta ADR, ĩla yendekethiw'e nĩ silikalĩ, ĩndĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla ũndũ ũngĩ wĩ ũtee na ũũ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ene nthĩ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmasũngĩa atumĩa ma mbaĩ ya Mbeere kwa ũneeni woo wa kũweta kũmũumanĩa MCA wa vaa Makima Philip Nzangi kwa kĩla atumĩa aya manawetie ta we wĩthĩĩtwe aivĩngĩĩsa kĩthito kyoo kya kwĩkwatĩa kĩtheka kĩĩ kya Mwea. Ve andũ mathĩniw'e myaka mingĩ mavenwa mĩũnda yoo vaya vetawa Kĩgere na kũya Yonda, angĩ matwĩw'e makotinĩ nũndũ wa kũvenwa haki syoo. O namo nĩtũkĩte oyu mĩtũkĩ tũmatetheesye kũmantha haki yoo, tondũ kwĩ andũ memanyĩisye kũvenana maitũmĩa ĩsyĩtwa ya mbaĩ, namo meevenana meseũvĩsye mĩsyĩ yoo na mavu moo. Ene nthĩ aya nĩmaweta mayĩsa kwĩkĩwa wia nĩ atumĩa aya ma Ngome ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ kya Mwea Settlement Scheme kwa kwenda kũtũmĩa nzĩa syĩ ũtee na haki kũlika kĩthekanĩ kĩĩ. Atumĩa asu meĩtwa ma Ngome, kũlingana na ũndũ ngũmaelewa, o na nĩnĩkalĩte ngĩsaanĩw'a na tũisaanĩw'a twĩ atumĩa, andũ asu no maakomana na ndeto ya Ngai, na etha nĩmakomanie nayo, nĩkĩ mekũneena ndeto ikonanĩtye na andũ ma Ngai? Nyie nĩ na ũkũũ ũsu nĩ naw'o wa myaka 77, ndwĩ kũũ, nĩ na Mbele, na nĩ na Embu, na nĩ na Ekũyũ. No kĩla kyo, kĩla ngwona yu, kĩ ndyaakyona nũndũ nyie nĩsyaĩwe vaa na ala maĩ kũũ, matwĩe o kũũ na andũ asu na tũyaona mayũkita. Na tũyũmanya Ngome kĩtheka kya Mwea maileni ata, tondũ kĩtheka kya Mwea kwĩna ekali ala mekalaa kw'o, ekali ma Makima kana Mwea, nĩmo ekali ma Mwea, namo ekali ma kĩtheka kĩu kya Mwea, namo maĩle maineenea. Yu tũyũmanya Ngome ĩ, tũyũmanya Ngome yuma ya kĩtheka kya Mwea vaa. Na nĩmekwona Mwea ta woombĩwe Ngome, lakini Mwea woombĩwe ekali ala mekw'o. Nĩtwalea, nĩtwalea. kũkũwa ĩngĩ savalĩ ya kelĩ. Ithyĩ nĩtwalea kũkũwa ĩngĩ savalĩ ya kelĩ. Twĩkũwa yu tũthi va kana twĩkĩte ũthi ta vaa thaa na twĩyumbĩke vo, nĩ ketha ĩndĩ meanĩwe. Na andũ aa ti iveti mewete kũũ, ti syana syoo mewete kũũ, meenda kũta kĩtheka kĩĩ, mavande iwa na maivanda maiũ, naitũ syana sitũ iithĩna. Ithyĩ nĩtwalea, na nĩtwalea, na kũũ tũikuma, silikalĩ ĩtũtethye. O ĩngĩ, ekali ma vaa nĩmaweta kĩsio kĩĩ ta kĩna mbaĩ mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkalany'a kwa mũuo, na mayĩsa kwĩtĩkĩla andũ angĩ mate na umo wa kĩsio kĩĩ kũmaany'a mĩsinginĩ ya ũkavila. Na Mbele matwĩe Makĩma, na Akamba matwĩe Makĩma, na Ekũyũ matwĩe Makĩma, na Embu matwĩe Makĩma. Kana ti w'o? W'o. Na yu ve andũ meũi makeseũvya kakuluvu koo, na ndyaaĩw'a Mbele metĩtwe ũmbano makanyuve atongoi asu, atumĩa asu makanyuvwe vandũ. Na andũ meeyũmbanisye kũtesa na kũthĩny'a andũ ala angĩ maitũmĩaa ĩsyĩtwa ya mbaĩ. Tĩenda kwasya ũũ, kũũ kwitũ, ethĩwa ve mũndũ wĩsilĩtye nũkũkitanĩthya andũ ma mbaĩ, Akamba na Mbele nũndũ wa siasa na ngenda yake ya kũvenana, wasahau kabisa. O ĩngĩ, MCA Nzangi nĩwamenda ala meweta ta we wĩthĩĩtwe aitũmĩa kĩtheka kĩĩ kwĩyendeesya kĩ-ũteti, metĩkĩle ũneenany'a wa kũete ũsũngĩo, na maikomanĩa ĩlevenĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Aimaweta atumĩa aya ta mena wano wa kũvenana itheka. Ve andũ methĩĩtwe mayasya Nzangi atũmĩaa kĩtheka kũmantha kura nĩ kenda anyuvwe. Thĩna ũũ wa kĩtheka kĩĩ nĩ mũkũũ kwĩ inyie, wambĩĩie nde mũsyae, na nooka ũwĩthĩa. Na yu ethĩwa mesĩ ũu nĩw'o Nzangi wĩkaa, nĩmavoya kwa ndaĩa metĩkĩle twĩkale nthĩ mwaka ũũ ũtanathela, tũmine ngusanĩsyo sya itheka, nĩ kenda tũkomanĩe kĩng'ang'anĩ, nĩmonie ũndũ siasa ikũnawa. Nthĩ aya nĩmathingĩlĩĩla kana wendekethyo ũla umiw'e nĩ selikalĩ wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a kana wenda ADR nĩ kana kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla kĩtheka kĩĩ, now'o meĩsa kwĩtĩkĩla, ĩndĩ ũndũ ũngĩ wĩ ũtee na ũũ mayĩĩsa kũwĩtĩkĩla. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mwanjo Makĩma, kauntinĩ ya Embu, nyie nĩtawa Ben Mosau. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ ndaumaalĩte amwe ma maũtũmani menyu ta mũndũ ũkwĩtwa Sebastian Mule asya, Ruto amesema eti Rigathi before atimuliwe na bunge alimwambia ampatie 10 billion ndio amsupport 2027. Politics is so sweet. Nake Mũtongoi Pato easya, na Akamba mwa mesũvĩe ũkengwa na ndambũka ii siendee Kenya. Nĩneesũva Akamba mose ivandĩ nũndũ nenda twĩkũnĩa Kalonzo block Ũkamba pamoja kahawa sukari. Maũtũmani angĩ ta elĩ, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Akamba ekai kũkengwa, mũthoosye nthĩ yenyu vandũ va kũta kĩtaĩ kũkomboethya. Ũsu aneenela livoti ya kũya Mwingĩ, ngalĩko sya Mwingĩ North. Na ĩndĩ akasya kya kelĩ nĩ kana Gachagua aneena ũw'o mĩlatĩ ĩla Ruto ũkũvingwa nĩ ya Uhuru, ĩndĩ ti ya Kenya Kwanza. Nĩ James Kyalo kuma ngalĩko sya Mwea Kaiti. Na ĩndĩ wa mũthya yasya Mũtongoi, pole kwa hizo familia mbili, na pia bosi wangu, hao ni kama vijana wake ni Egan, Matungulu North, ngalĩko sya Katũlye taoni. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo aa kwa nzĩa ya meko maĩtwe kwaku nĩwe Sharon Ndinda, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ kwendea kĩvũĩo kya kwaĩla twĩthĩane kwakya kĩoko tene saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kwa oyu. Tiwa nesa. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo.